Гӕззаты Валерий уӕнг дӕргъвӕтин азты уыд ӕдзӕллаг уавӕры. Уӕнгзындзинӕдтӕ ӕвзӕрын кодта куыд фистӕгӕй цӕуджытӕн, афтӕ шофыртӕн дӕр. Хуыздӕр уавӕры нӕ уыдысты тротуартӕ дӕр. Ацы уынг хаст ӕрцыд инвестицион программӕмӕ ӕмӕ йыл кӕнынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Раивтой зӕххы бын коммуникацитӕ ӕмӕ ныр паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы фӕндагон службӕтӕ ӕрывнӕлдтой капиталонӕй йӕ арӕзтадмӕ. Ширина дороги бывает обычно, это вот 8 метров и газон метровый. А все остальное тротуары где-то 2, метр 80, вот так. Дома же не одинаково расположены на одной линии. Объект ифтонг у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг арӕзтадон ӕрмӕджытӕй. Фыццаг рады уал хӕрзарӕзт кӕнынц тротуартӕ. Объекты къухдариуӕггӕнӕг Санахъоты Сергей радзырдта, кӕй сымбӕлдысты проблемӕтыл дӕр. Цӕрджытӕн сӕ хӕдзӕртты рахизӕнты сӕнӕфсирдӕттӕ кӕй ис, уый ӕппӕт гуырахстӕй фадат нӕ дӕтты куыстытӕ бакӕнынӕн техникӕн фезмӕлӕнтӕ кӕй нӕй, уый аххосагӕй. Мы поговорили с жителями, часть они снимут, но часть мы демонтируем, которые можно сохранить, мы сохраняем, да. Обычно эта улица должна была быть готова где-то за месяц, это максимум, потому что материал, бордюр мы уже подвезли. 2021 азы инвестицион программӕмӕ хаст ӕрцыдысты 10 уынджы капиталон арӕзтад. Куыстытӕ бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ фӕстӕдӕр кӕй райдыдтой, уый фӕстиуӕгӕн графикмӕ гӕсгӕ нӕ цӕуынц. Ацы хъуыддаг хынцгӕ паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы кусджытӕ архайынц сӕ разы ӕвӕрд хӕстӕ рӕвдз темптӕй сыххӕст кӕныныл. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.